Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag itaket impatulod. Ti pagama nagpailinget itinagan nga Eloisa, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaapak ti kaarubak amismo, aging gaadimteng ti pasamak adyak ninamnama. Buano papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Eloisa, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Intun maminsan, saan kan alumablabas dito'y paraangan mi Nagalas ti ugalim. Sa dinarod ti pagnaakngay, no iparit mo alumabasak iti paraangan nyo. Kasano, kat dadaalang mat dagiti masetas ko. Saan ko nga inggagara a dinadaal dagita? Impagnak tinuang ko, katjak nakita na baddakan na dagiti masetas mo. Isungarod, asaan kan alumablabas dito, ita makaperhuisyo ka mga... Mano aya ti bayad dagiti masetas mo na dadaal? Tabayadak laangan. Iti kasta, sumardeng kan, asao. Uray pa'y agbayad ka. Saanan ang maisubli ti mayat abuya dagiti agsabsabong ang masetas ko? Kat iba kam, ano anya nga ron ti aramidak tapno sumardeng kan angiwat. Ti kayat ko, saan kan alumablabas dito'y paraangan me, period! Ay na, Eloisa, saan mo kumamot nga ipaidam da ito'y dalan Awan mo't sabali apag naak, no saan nga iti arubayan nyo. Diyak mo't mabalin ti dumalan di tabakras. Tunggal lakit din umayak aglaba dito'y waig. Adda kamot akanayon dito'y ngaglablaba. Awan bibiyang mo, uray pa'y binigat nga daak dito'y. Tamasakupan ti dagami dayto'y awaig. Kat, iyimot mo ti danom, kasta? Adaya imbagak nga yimot ko. Kinunak, awan bibiyang mo, uray binigatak nga adda dito'y. Tamasakupan mi dayto'y awaig. Kat, gapu tamasakupan nyo, awanan karbangak nga umay dito'y, Saan nakakaskan ka nga ipaidam mo amagnaak iti arubayan nyo? Mabalin mo ti umay aglaba dito'y. Ngam, iti may sa akondisyon. Anya day ta akondisyon. No addaak dito'y, aglaba kalaktan, asaan amasapul as sumanauka. Di nakasasao. Day talaga yang. Asino ka kumamot apag tatak ko nakakasaungay? Ala, agtal na ka nga ruden. Aglaba kalaktan dita. Saan kan asao, tamakao, maday tangiwat mo. Apay man na nakamisut ka naggapoy jewaig, bakit? Nabannog ka diyan naglaba? Ibatim latan dagitali na baam, tasya akong timang isalapay. Masursurunak laang, tatunggal mapanak aglaba ijay waig, at damot ijay ni Sonya. Kat, anya ko manood da ijay? Kasla pagtatak kunakmut akasao. Mabalin ko kano ti aglaba ijay waig, ang masakupan na, basta jak kasasao. Imbaglaangan tamabalin mo lata ti aglaba ijay waig, ang masakupan ti dagada. Sikangay, paritam ida lumabas iti arubayan tayo. Kasano, kat agdadaal mo ngamin. Idinto, tanumapanak mat iti masakupan na awaig, kat sa anak mat nga agdadaal. Saan na nga rudmat nga inggagara? Apay aya nga isakit mo day jason niya. Saan ko nga isaksakit? Bakit? Jakla kayat nga aga-apa tayo nga agkakaaruba? Apay naggapu ka dita balay. Anya ti inaramid mo dita, At dainted ko na Angel, nana. Anya ti inted mo, ha? Inikak iti linutok a ginataan alangka. Kuna na nga na paborito na ti ginataan alangka. Ammo ka din ni Sonya a pinadigwam ti anak ko? Ay, saan nana? Awan pa'y mo't ngamin ni nanang. Di pa'y simang pat. Intun maminsan, saan kan nga agpadpadigo, ha? Apay mo't nana? Ang mga agungat pa'y ni nanang mo. Saan nga agungat dayjay? Amom aya, saan nga agungat? Basta, saan kanton nga umay agpadpadigo? Mawata! Nanang, nukagura yun ni Nana Sonya, saan nyo kumamat nga iramraman ti anak na? Nakasingsingpot ni Dexter. Uray pay, anak ti kagurgurak akaaruba ni Dexter.
Husto ko man dayta apanagginginurayo kan ni Nana Sonia. Jak to agpakumbabakan ko na. Ha? Kunamlano asino? Ay nananang, awan maganap yu iti dayta nga aramiden nyo. Dumagsen laang ti barukong yun, no adda kaguna yu a tao. Nasakit tinakam ko. Takas la igaggagara na ti agdadaal no lumabas dito'y balay. Saan namot siguro nga igaggagara, Nan? Ay basta! Saan mo nga ikalintagan ni Sonia? Siyak nga inam, ti kanunungan. Oh, anya mananday tawit yun, nanang. Naloom asaba, anak ko. Ado tinaloom asaba, me. Iso nga inyag ko dito'y ati na duma. Nagadumatanday ta, nanang. Ay talaga nga inadok tinalak. Ta ikamutan ti karobam. Ay, saan na, nanang? Ah, Kay kayat ko pa'y amalungtot dagita asaba, ngam ti ipadawat ko kinison niya. ay, maditikas ta nga ramid mo, anak ko. Nakarumot a kinaimot daytan. Ay nananang saan a kinaimot. No nasingpet ko makanyak ni Sonia, nasingpet akmat kan kwa na. Ngam saan mat ngarod, nanang? Tapno agkapya kayaw, ay mapan mo ikan itinaloom masaba. Si kanti o mo na ang makikapya. May mayat metla ang ti awan kaapa na. Ay, uray awan, nanang. Jak to makikapya iti daytason niya. Kawalwalis ko lang ang dito'y paraangan. Yung nagadumanin anaragrag anagang bulbulong. Makapasurun mo't dagita akayo iti aglawlaw ti balay dason niya. No agangin, umaymet dito'y dagiti agregreg abulong. Ay aguray ka man. Sonia! Rumor ka man dita balayaw! Sonia! Apan manan aya, akas lakayat mo manan ti makiapa. Anya manan tinaramid ko abasol. Umasidag ka dito'y, tapno maawatam ti bagakan ka. Apay aya. Makitam dagiti nagango abulong dito'y paraangak, ha? Makitak ata sa anak mo't abulag. Bulong dagiti kayo iti aglawlaw ti balay mo dagitoy. No agangin, umayda dito'y paraangak, makaperhuisyo da. Kat, anya nga iti kayat mo aramidag ita. Pukanam dagiti kayo iti aglawlaw ti balay mo. Anya? Ay, jak kayat Napariir ti aglawlaw no ado ti kayo, Eloisa. Saan anapudot? Ngam siyak mat ti maperhuisyo. Bayam, tasya kun ti mangwalis iti paraangan nyo. Tapno saan mo laang nga ipapukan dagiti kayo iti aglawlaw ti balay ko. Nasaya at mat no agkim na awatan tason niya. Ala, rogyam nga rod awalisan ti paraangan mi. Tunggal adda maregreg abulong, walisam, ha? Wanan, Madam Eloisa. Apay mat-an ni Nana Sonia ti agwalwalis iti paraangan tayo, nanang. Wen tabulong mat dagiti kayo iti aglawlaw ti balay na ti walwalisan na. Mairanranod tayo mat kadagiti kayo iti aglawlaw ti balay na. Mabalin tayo apaglinungan no adda tayo iti arubayan tayo, nanang. Kan naparpariir no ado ti kayo. Ay, agtal na ka man si ka, Angel. Saan mo nga ikalintagan dagita akaaruba? Apay ngamin, aya akagurgura yun ni Nana Sonia. Gaputa nagalas, ti ugali na. Umayak man, nana. Anya ti umayam dito'y balay me. Nagtulag kami ngamin kina Angel, nana. Agreview kami. Ha? Ay, sana mabalin. Ang mga no madisturbo jay anak ko, iti panag-review na. Saan ko adisturbo, nana? May mayat ngamin ti agreview. No adda kadwa nga agreview. Ay, di ka nagrason. Pumanaw kakit din. Di ka umay dito'y balay me. Sige nga rod, nana. Pumanaw akon. Pakibagalangan ka na Angel ngay mayak. Apay nga tangawan matan ni Dexter. Kinuna na nga umay, tatulungan na nga ag-review. Apaya kasapulan pa yung adda ni Dexter. Ag-review kalatan asiksika. Marigata nak nga rod, nanang. May mayat no adda kadwak nga ag-review. Oho, nagaduka nga amumon. Siyak man langan, ti mapanidya balayda. Anya, ay sos, di ka man nag-aramid.
Di ka mapandita balay ti kalaban ko. Kalaban nyo laang, nanang. Saan kumat akalaban, ida? Saan ka amapan ko nakmat? Ang mga numakangag kapay kiniso niya. Nasingpat kanyak ni Nana Sonia. Pag kunaamot anasingpat, Isaganaan naktupay iti merienda, no mapanak di tabalayda. kayat mo asawan. Mapmapan ka, di tabalayda. Katwan mat, nanang. Kanayo nakamapan di tabalayda. Kat, saan nakangungungtan ni Sonia? Pastrakan nakakade di tabalayda. Katwan mat, nanang. Ay, masursurunak ka talaga. Oh, apay manen. Impilit nga rod ni Angel ti mapandita balay ti kalaban ko. Apay ngamin nga ibilbilang mo akalaban ni Sonia aya. Gapo ta kalaban mo ti pangibilbilangan na kanya. Ay na, panunot mo laang dayta. Kita man kat nasingpat kini Angel nga anak ta. Dayta nga rod ti pakas daawak. Taapay anaasidag kini Dexter nga anak ti kalaban ko. Imbag da pa'y tagkatunusan da. Ngamda kayo anaganak da kat saan. Nanang, adda kayat ko nga ipudno kada kayo. Anya dayta? Masikuga. Anya ti ko nam? Asino tinakasikugkan ka? Ni Dexter, nanang. Yawanan bain? Apay ani Dexter pay laang. Nagado di ta alalaki? Ni Dexter pay laang. Nasingpat mat ni Dexter, nanang. Kan kuna ni Nana Sonia, nga uray masikuga kun, ituloy ko lata ti panagadal ko. No kasta? Amumatan ni Sonia amasikog ka? Wen, nanang. Kayat naktupay ngagbalin amanugang. Aguray ka man takasaok day ta Sonia. Konsintidor day ta abakbakatan. Apay abinaybay am dagiti anak ta. Saan da pay laan nakaturpos ngam masikugan ni Angel? Saan nakapabasulan, Eloisa? Jay anak mo ti umay dito'y balay. Kunada nga agreview da. Amok nga rod, asabali gayam ter aramidan da. Apay nga min asaan mo apalubusan ti anak ko amapan ije balayo, tapno sika kumati nagbantay. No saan mo kumaapinastrak ti anak ko di tabalayo? Saan kumaanagsikog? Sa anak mo't akaskan ka, Eloisa. Awan mo't basol kanyak ti anak mo. Apay ket din ngay, ajak pastrakan ije balay ko. Di ko namkit de. Awan bibiyang mo iti mapaspasamak iti aglawlaw mo. Kasano itandag iti ubeng? Ay kat pagkasaran ta idan Ay saan? Saan ka akayat ngagbalin nga abalayan? Kat kayat mo nga aganak abalasang di anak mo? No kasapulan na kasta. Apay kit din asaan? Saan ka makikasar iti dayjay a Dexter? Apay kumaasaan, nanang. Kat iso ti ama ti anak ko. Padakkelan tayo ti anak mo nga uray awan amana. Jak kayat, nanang. No saan nyo akayat nga agkasar kami kan ni Dexter? Inak nga rudan agnaod ija balayda. Anya? Ha? Dayta ti saan mo nga aramidan? Apay kit din asaan. Nasingpat mat kanyak ni Nana Sonia. Patyak akayat na nga agnaodak ija balayda. Apay anak ka umay ka, Eloisa. Anya ti masapul mo. Kayat ko kumaakasaot ni anak ko, Sonia. Ay bayamon di anak mo. Tadito yun ti kayat na pagyanan. San abali? Ta saan mi mo't abaybayan? Kwa, Sonia. Kayat kun ti makiinayos kan ka para kadagiti anak na. Agpaiso ka di dayta nga ibagbaga? Wan, iso apagkasaran ta kumandagiti anak na. Nasaya at mat, ta nakapagpanunot kan, Eloisa. Mabalin tamat kat, ti agbalin nga aggayam. Saan kat nga agkalaban, nang runa, kat agabalayan tanton. Wan, napanunot kumatdaytan, abalayan. Iso nga rod nga addaak ita ditoy. Ita, nasaya atan tilin nangan mi iti abalayan ko, Mr. Lonely. Mayat gayam ti awan kaguran naragsak ti agbyag nga awan pakasaksaktan tinakam. Tuy pagayam mo, Eloisa.
Agyaman nakpagam Eloisa iti daytoy apakasarita ket ti makunak awan na sayat nga itden ti panaggiginura. Nang runa ket kaaruban pay ti gurguraem. Gapo ta ti kaaruba isu ti umuna a makatulong ken ka no agkasapulan ka iti tulong. Ket nasayat met ta nakaamiris kan Eloisa. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Eloisa, manipud probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.